Lirio ititanap. Tinapalabas, sinirek ni Jubilar di tisilid ni Alex iti farmhouse, kat ginandat na apaltugan, ngam simkan ti asiken kuana kat dinan intuloy ti panggap na. Ngam kunana nga dantual daw amay turod na apatayin da itoy. Simarong karmat ni Senyora Lorna iti farmhouse, tapno ited na ti urnong na akwarta para iti misyon ni Alex. Ngam agsid daw da itoy, gapot ati ipapatay na meten ti dakdakamaten na. Itagagayem, adtuyin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Ititanap! Anya ka din ti sasawang, Alex. Ti matan ipapatay mo ti ibagpagam. Anya ti kayat mo asawan kadagita nga ibagpagam. Awan ti kayat ko asawen, Lola. Alex, saan ka pa'y amatay? Atid pa'y tibiyag mo. Iso asaan ko ati ipapatay mo ti pampanunutem. Awan ti makaibagay ti pagpatinggaan ti biyag tayo, Lola. Gapot saan tayo atengel ti biyag tayo. Gusto man ladaytan. Yawat ko ken kati kwarta nga urnong ko. Dakkal atulong daytoy agatad para iti misyon mo. Ado meten ti matulungan daytoy a kwarta. Agyaman ak, Lola. Ket mangtedak tumanen. Uray saanen, Lola. Idulin nyo kit diti kwartayo. Ado ti mabalin ko a pangalaan para iti misyon ko. Bayan naklatan a makipaset iti aktibidadis mo, iho. Ken, kayat ko ti sumurot iti pagnayo. Iso mabalin ka di nga isurot dakmat inton maminsan. Wana, Lola. Day talagayam. Sana parikot day ta. Tatang, kayat ko mapantayo ita ije dipintin. Dipintin? Ne, awan mati babalay ijay. Saan? Diyak mo. Nga mapantayo ita ije dipintin. Barang adda masalaw tayo a tao. Anya ti aramidan tayo ijay. Kayat ko timangtad ititulong kadag iti tattaw ijay. Amok akagurgura dakdag iti tagay ijay. Ngam, kayat ko atulungan ida. Ala, no day tati kunam. Ana. Anya? Mapan kayo ijay di binten? Sigurado kayo, Mang Sudero? Wan, Jayo. Saan nga taan napaggan? Panagkunakat saan? Saan na bale? Basta ikuyog yun nagiti gwardya. Saanen? Saan na kayat ni Alex? Apay ngay? Awan ka no ti dakas sa mapasamag kan ko, ana. Ana, isagana mo ti danom abalunan mi. Amangan numawaw kaming tu ijay. Ket awan ti pangalaan mi iti inuman mi. Ala mabiit lang nga raw. Tamang isagana ak iti balunin nga. Senyorito, anda tayo dito itipintin. Bumabaak. Awan gayang babalay dito eh. Awan matatao. Alex, awan mo't babalay ditoy. Ken, nagpanawanan day ka lugar. Awan pa'y uray may sa makita tao. Siyak ti makagapo, tatang. Anya nga roditan ti pampanunutem. Kayat kong hagsublidag iti taga dipintin. Ket tulungak idamang ipatakder iti babalay da. Asinaw dagiti dintang.
Anya ti aramiden da ditoy. Paliiwag ida. Tinasayaat. Asigak ida. Damagak no anya ti gagara da ditoy dipinte. Anya ka di ti kaadayaw ditoy dipinten. Kapsat, naimbag ta daka akasarita mi. Sika lang tinakita mi a tao ditoy. Tagad ditoy kakadi. Apay nga adda kayo ditoy. Tata, kayat ko atulungan dagiti taga dipintin. Ikang kay ti kwarta. Tapag sublim dagiti tao ditoy. Nakasaganak amang tulong kadakwada. Mangipatakder tayo dito iti mabalin nyo pagtrabahuan amin. Ikang kayo ti pagpuunan nyo iti negosyo. Aguray ka. Kasla mailasin ka. Uray paila kaya kon. Jak malipatan ti rupam. Si Kajay... Kapsat, ikanda ka iti kwarta. Ah, Tapno at daramatem amapan mangayab kadagiti tattao ditoy. Katag sublida. Sitadahan kami amang ipaay iti pagsayaatan nyo amin ditoy. apay akayat yu idangag subli ditoy. Awanan, saan daan akayat ti agindag ditoy. Tano kayat da kuma? Nabayag kuma na nagsublida. Isu nga uray anya ti bagbagayaw. Saan yu ida mapasubli ditoy? Gapo ta agamakda. Kasta ka di, tata. Nupay kasta. Mangtad kami itigatadkan ka. Tapadasam lata ida nga alukoyin nga agsubli. Ket no kayat danti agsubli. Umay kalat ta ija asyenda liberyo. Ket ipakamom kada kami. Tatumulong kami iti pinansal para iti panagrugida. Sige. No, dayta ti kunam. Angam anya ti motibom iti dayto yung aramidam. Nagbasulak dito'y dipintin, tata. Ket kayat ko asulnitan ti nagbasulak. Babaen ti panang tulong ko kadakwada. Iso asapay la kuma. Tag sublitan. Pasitulahan na ito'y dipintin, Alex. Kat nalakalang ang matulungan tayo da. Sapay la kuma. Tama pakawandak dagiti taga dipintin, tatan. Paguri ka. Mike, isardin mo ti kotse. Senyorito, adda na ibalangan ada kalakayo ti kalsada. Ha? Awan mo't day tayo di may tayo. Apay nga hingadda mo't na ibalangan ita, taagawid tayo. Sino tinangikabil iti dakkel akayo dita? Impatanga na pa iti kalsada, senyorito. Bumabatan, Mike. Pag tinulungan tangay katan tinaibalangan. Kapukpukan day tayo akayo, mang sotero. Kasla nagkapudita nga itong intulid da. Alo, pag tinulungan tangarod ngay katan. At tao iti saan uning adayo. Nakabuniti iti dog. Wanya preso. O payak, kasta tilangana. Mang sotero, umasidagan. Kat nakapaturong ti paltog na dito eh. Kapsat, anya ka diti masapul mo. Saan kami adda ka sa tao? Ikatin nilayang ti kayo ana ibalangan iti dalan mi. No kasta, pinaltugam ti pilid ti kotsida. Wenta takos me. Agparikot daytan no kasano da makawid. Ni Alex ti Ponteriac. Ngam ti pilid ti pinaltugak. Di mo na ito rin pinatay. Saan tatakos me? Apay barok. Nasken ka di apatayam. Awan ka di ti pamuspusan asa baalay.
tapno makabales ka ken kuana. Amang ano adda pay sa bali a solusyon. Tata Cosme. Ay, makaamu ka barok. Tauray ibagbagak dagitoy ken ka. No di nakmetlatong palen. Awaan ti Serbina. Senyorito, naimbaglakid din tayo manugot ti driver da ito a jeep, nga arkilak. Dandani di na kayat. Masurunak pa itayan ta, nabambanugak. Ket di nakpatgan. Sana bale. Ikak iti dakelagatad. Tapno adda gunggunana. Alex. Asino day dyan ang nakabunate? Iso dayjay tay naggandat amang paltok kanyak. Ngam di na intuloy. Senyorito, asino nga tadajay? Apay kaya't nakapatayan? Ken apay nga dayjay kalsada ti dipintin? Awan sa bali ang makaramid iti kastoy. No di ni jubilate. Anak, no asino man daya tao, agpakita ko ma. Saan amang limlimo akas jay? Ipakita na tipod no akinatao na. Dahi tay, agsasarita tayo kuma. Bayan nyo, tatan. Dumtang to ti aldaw, nga agsango kami aduan. Anya manang ti pampanunutom dito'y sirok to'y kayaw, dito'y paraangan, libnaws. Itay ka pa'y dito'y Saan kamot nga rod nga agburborda? Ta adayumat pinakaiturungan ti matam. Apay, adamaday arikrik na Awan, auntie. Pampanunutik laang. Nga anyan ko maaragsak tayo. No adda amin dagiti kamang ti pamilya. libnaws. Kaya't ko alipatin ita. Gaputan na bayagan nga awan da iti ang bihag. Ngam kasano, auntie? Ang sangit ka man natan. Ala, ibatampay la day taborobor da Tain taagsibog iti mula ta anateng. Tulungan na. Tanoad da kalata na nakatugaw ditoy. Noan niya la ditan ti mapampanunot mo. Oh my God! Tain taagsibog iti mula ta. May salang ti mabalin ang mga ramid itikas iti napasamak kada tayo iti dipintin, tatan. Asino nga rod ti makaaramid itikas jay, Alex? Awan sa bali, no di ni Jubilarde. Ha? Ni Jubilarde? Ang mga no nakaruaran ni pagbaludan. Anya? Awan sa bali nga atapak, no di ni Jubilarde. No bilang iso, kaya't ko ang makasarita. Amok ti pang sapulak ken ko na. Ijay dipintin. Amok. Nasaya ti panagpuspuso ni Jubilarde. Tayti na minsan. Inispal ko ti biyag na. Ha? Alex, numalagip mo idi, je panagparigat yu ken kuana je pagminasan. Saan ka di? Nga iti panangipagarupyo kat naglibas? Ha? Kinapudno na. Siya, tinangispal ken kuana. Impanaw ko iti pagminasan. Kat impan ko iti kalapaw ko iti kabakiran.
Anya? Kastagayam. Apay adiyo yung bagbaga kanyak dayta. Italang anamwak. Saan na napatigda di abanag, anak? Ngam nasaya at matin harami dyo tikas jay, tatan. Tapno saan ananayonan ti kinadakas ko. Kat, kabayatan ti panagkadwami. Naamwak, ang nasaya at tao ni Jubilarde. Imbaga na kanyak tinapasamak kenkwana. Tinapasamak iti pamilya na. Ngam kinunak, pangaasin na, tadi nakakumapapatayen. Gaputad da panagbaliw ti panawen. Ket bareng agbalbaliw kapay. Tatang, Ket, udno. Saan na ka pinatay, anak? tatang. Adada na napanagnagat. At nasayat at talaga ni Jubilarde. Gaputasaan na kinadal ti biyag mo. Nudikat. Pinaltugan na lang ti sakam. Iso akayat ko akasarita. Nubilang ni Jubilarde ti agpangpanggap iti biyag mo. Mapanak ijay ti bintin. Saan ang tatang? Bayam lang ni Jubilarde. Nakasaganak ang mga klon iti panus ang aybay na. Nutibiyag ko ti katukad na. Nakasaganak. Gapot aklonak. Ado ti basol ko kenkwana. Ket ti ipapatay ko ti katukad ti nagbasolak. Saan, anak ko? Saan ati ipapatay mo? Nagbalbaliw kan. Iso akasaritak ni Jubilarde. Sa pulag. Kat kasaritak. Nayawid minti kotse ni senyorito, Mang Sotero. Natarimahan metan. Nasayahat nga rod no kasta, Mark. Agsublitay jay dipintin. Ha? Apay Mang Sotero? Delikado. Agsublitay jay dipintin, Mark. Ti kotse ni Alex ti aramatan ta. Anya ti aramidin nyo ijay dipintin, Mang Sotero. At da kayat ko akasarita tao. Amo ka din ni senyorito da ito banag. Wen, imbagag kan ko na. Ita ka din ti ipapanta, Mang Sotero. Wen, Mike. Isagana mo ti kotse. Tayo so, ti aramatan ta. Adda akmanen dito'y tanap. Katkas iti sigot. Tunggal umayak dito'y. Kaslad da or-orayak. Ni Jubilarde. Agingga ita. Kastoy pailaang tiriknak. Panagriknak kat umay ni Jubilarde. Da kayo ang sabong tileryo. Nagpipintas kayo. Makaayaw ti sabong niyo. Maris po raw. Agyaman na kada kayo. Ta iti kabayag ti tiyempo. Saan kayo paila ang anak pukaw?
No dikat, imad ado kayo. Adda kayo lata dito akas la agurure kanyak. Di kay agdanag. Inaldawa kon nga umay dito tapno aywanan kayo. Medyo nabannog kasi mangat Mapanak ijitanap. Kaya't ko ang mabuya tila ng nagtiinit. Kaya't ko lagi pang tinapalabas. Tinapalabas may kani Crisanta. Agkita nga ta, da Crisanta kan jubilar di jay tanap. Gagayem. Di uliwana dinggan, dagiti mabilbilang langan na paset, ti umadanin aggibos, a nobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Tinapalabas. Pag tinulungan ko man, damak kan sotero ngay katen, tinaibalangan akayo iti dalanda, idi adda nagpaltog. Idi talyawon da daytoy, may sa anak kabunete. Impaturong na ti paltog na kadakwada, kat ti pilit ti kutseda ti pinaltugan na. Ijay tanap, adda ni Libnos, wenno Crisanta, akasarsarita na dagiti sabong ti Lirio. Kabayatan na, agturong met ni Jubilardi iti tanap. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Asidig ako ni Tidilso. Nga umuna nakakita kay di ka ni Crisanta. Manipod dito ayan ko. Makitak dagiti maris puraw iti sa kaanan jeda kalabato. Dagijay dagiti sabong tileryo. Aging kaita. Adadapay lang. Sanda nagpukaw. Nagranyag ti maris da. Malagip ko ti kanayon idi nga ibilin ni Crisanta. Tunggal istorya kan kuha na ti kinaulpit da Alex. Nakahapulan nga agpakundot ka. Aramidan. Nadabay sa bali ang solusyon ti parikon. Iso ti aramidan. Asaan ka ang pumatay? Juan, tungpalag ti bilin mo, Crisanta. Tapod na ni Tata Cosme. Ti anak talangan ti panunutan. Jakon ituloy apatayan ni Alex. Ikaman pa'y asaan ka anarabyan anaggapo ijay tanap. Mabainak naminin kan ka, auntie. Awan maitultulong ko kada kayo. Gapo iti kanayon nga isasangat ko ijay tanap. Awan mo't parikot iti dayta. O sige, auntie. Tulungan kayon nga agsibog kadag iti mula tayo anatan. Siya kung tagsakto iti pagsibog ta. Alanga rod. Agtinulong ta. Bejayan, limna kang tinit. Pumanawak mo dito'y tanap. Da kayo ang sabong tileryo. Agpakada akon. Sapay ko ma. Taitin to pa nagsublik. Ket naranyaglat ta dagiti sabong nyo. Da kayo ti pakalaglagipak ka ni Crisanta. Nakasarita dagiti daduma at taga-dipintin. Akim mamang iti sabali a lugar. Kaya't dati makimaymay sa kadata. Ket isudan ti makamo amang iwaras iti plano. Kalpasan ti may sa alawas. Umay da ditaoy. Tapno mapagsasaritaan ti umno a maaramid. Ket sapay kuma. Taado dagiti makikaykay sa kadata. Sige, Tata Cosme. Nonya tinasayat nga ramidan tayo. Iso ti matungpal. Masapol nga agikaro met dayjay nga Alex. Dakes ataaw. Awan umasping iti kinadakes na. Si ano gutak iti anyaman na maramid, Tata Cosme. Anak, adda ka pailaing dito'y hardin.
ket ni Rabin. Saan ka kadi ang mabutay? Nga mga no daggandat kan kay tidakas? Sana ka mabuteng tatang. Ken maysa. At damat dagiti gwardya nga inalayo. Sayang. Awan na danon mi at tao iji dipinti ni dinapan kami. Saan mi nakita ni Jubilarde? Tatang, Nupay kasta. Saan ak ngagsardeng? Rumuarak manen inton bigat. Agsubliak iji dipintin. Ken nagdamagak kadagiti mabalin ko apagdamagan. May papanken ko na. saanen tatang? Agbambannog kayo laeng. Sa anak ang maawanan itinamnama, Alex. Saan kayo ngagbannog pa'y tatang? Ken maysa. Naklon kon ti mabalin na mapasama kanyak. Naklon kon nga iti may sangal daw. May sakto na bangkay. Tinapatag. Nagbalbaliw akon. Ket napakawanak ti Diyos kadagiti adu abasol ko. Alex, anak. Adu tinaibinlay kanyak ni Padre Sebastian. May papan iti pa nagbabawi. Kuna na ti Diyos, si dadaan ang mga ako kadagiti anak na nagbabawi. When? Udno dayta. Ket amok, paunaganak ti Diyos iti paraiso na, no bilang tamatayakon. Anak, saan kumamatakas ta ti pagbagam? Gaptagliday kami ti husto. Mukas ta ti mapasamak. Saan lang nga siya? Ato kami ngagliday. Nang runalaunay ni Lolam Alarna. Impatag na kaunay. Sipod ubing ka. Amok, tatang. Ngam awan mabalin tayo. Numatayak man bilang. Saan? Saan na mapasamak ti kasta? Saan ang mapasamak? Tutuloy lang ta ti panakaramid ti building, Alex. Nalpasan ti umunakad sa aran. Nasaya, Padre. Imay ka no? Tapno man ka iti kadaronan na kwarta. Para iti pan nakapalpas na. Alex, agyaman kami unay. Kain to nawanak ton. Dahito ito ti pakalaglagipan nyo kanyak. Padre, Anyak ti kayat mo asawan. Nga inton awan ka. di tayo amo ti biyag, Padre. Nga mangan, no inton kanikadwang aldaw. Wenno inton umayabulan. Kat awanak to. Anya, Kat sakbay ti kaawan kon to. Adda na aramidak. Kas tanda ti panagbalbaliw ko. Adda pagsayaatan ti pada at tao an aramidak. Si pupuso nga inaramid ko dayta. Nga awan ti panagin ko kuna. Iti kaungga. wen amok beta, Alex. Ket amok met anapod no ti panagbalbaliw. Ayan, Jerry pa. Magbayagan tayo. Dito tayo magbayag. Libnaws, nalpastan, dagiti naburdaan ta. Kasanaw, sumurot ka, iti inak pa naglakaw. Sige, auntie. Alang road. Takalpasan ti pa nagsursurta. Dumagas tanto ijay sintraw. Ta aggatang tamanen iti tela. Adda ngamin nagorder kanyak iti ap-ap ti katray. Kan supot ti pungan. Agpares. Sige, auntie.
Pag tinulungan tantong aramidan. Anya ngay tiyayaw, kumusta kayaw? Kumusta ngay ni senyorita? Talaga ka di nagbalbaliwan? Juan, Mercey, talaga mo talang balbaliw ni senyorito? Kanayon naktupay nga ikaniti kwarta. Tapno kano adanayon ti sweldo. Tainton adan to ka na pamilya. Adda kano na urnong kaon. Kasta? Kanon to ngay amadaan kay ti pamilya. Kat no awan samot ag gusto kon ka. Sumardeng ka man, Mercey. Kasi ka ngay. Adda kaya ang gusto kan ka. Adamot iday. Ni ngay duro alabang. Nataymot nga milan. Dayjay, di karikarit mo. Ay na, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Ay po, Mercey. Awan na taaya, dag gusto ka data na singpot kumamat na lalaki. Jak amua, ta nagalas tamot nga may tiyayaw. Nagalas mo't nga may ti panagrup-rupa ta. Ay na, kasanuhay nga dag gusto ka data. Sa bagay, Ay, agbagbagat talat ta siguro. Nababao na, dito yung asyenda. Nga ro da. Uwan kayam. Apay, anak ka umay kayo ka ni senyora. Ay, jak man amukan ko na. Basta ko na namot akayat na ti sumarong kar dito yung farmhouse. Isungay may kamay. Madama ti panagsarsarita dakin ni senyorita. Kastamot taon kin ni Mang Sutiraw. Umay ka nga roday. Mapantali di kusina. Tamang isagana ta iti pagsangwanda. Inta mga ramit iti mango juice. Taado tayo na lom amangga. Nga injid tayo may sa trabahador. Malang roday. Pumanaw-tan dito hardain. No kasta, posible nga rood ang nakaruaran ni Jovelarde iti pagbalutan. Wen, senyora, ket day tati pagdandanagak. Tamangan no... Tatang, saan ano anya laditan ti pampanunutan nyo? Da kayo matlatinag ko na anasing patatao ni Jubilarde. Basta da ito'y tilaglagipan nyo. Nuan yaman ti pagtungpalat, saan kayong agladingit? Ti panunutan nyo, nagbalbaliwak. Ket jakon sinublian ti dakas nga ramid. Tapod no gayam. At tinadalos a konsensya. Ket naragsak ti puso na. Iho, Nakaragragsakak, Lola. Iso ano anyaman ti dakas sa mapasama kanyak. Saan ko asakitan? Ni Apo Diyos langan ti makaamo kanyak. Mark, ijay nagtipunan ti pagturungan tayo. Adayo ijay, ngam sana balen. Uwan, senyorita. Anak, amangan mo't no mabannog ka unay no ijay ti papanantayo. Saan, tatang? Makamu ka nga ron. Kasimot dagiti ubing ditoy. Pisang-pisang dagiti kawas da. Sakit, awan pa'y chinilas da. Nagdudungrit da pa'y. Ayan dagiti naganak da. Siyempre, adada iti panggadanda. Tanusan da ngagtrabaho. Manglangan da matamangan. Psst! Ubing! Umay ka ditoy. Umasidag ka. Apay ka ti Apo. Ayan ni nanang mo. Napanagtrabaho. Ni tatang ko. Nadayan. Ngamin. Nagsakit. Kat ni adin ko. Intugot ni nanang ko. Kasta ka di? Ubing! Umasidag kayo ditoy ayan ni. Taday baga. Inton Sabado, agsubli kami ditoy. Kat ibagayo kadagiti nanang kentatang yo asanda pumampanaw.
Tadda pagsayaatan ayag ni. Bak ni puso nga tatam ko. Ado amakmakan, kan daddo mapay. Iso alaglagi pa nyo nga ibaga kadagiti nanang kantatang yowan? Ako nga, Jimmy. Ado titad ni kada kayo, Bing. Kawas kan makmakan. Naimbagtada kayo dito mansyon, Lola. Adda ibaga kada kayo. Anya dahita, iho. Kasla na pataglaunay. May papan iti may sapay ang misyon ko, Lola. Adda ka di maitulong ko. Dakkel ti maitulong nyo, Lola. Sige. Ibagam no anya dayta, iho. Nakasagana ak at tumulong. No kasta, inak nga rodan agayab iti babae akadwa tayo amapan ijay sintraw, senyora. Agayabak matan na kadagiti agbagkat kadagiti magatang. No, dagiti agbagkat. Saan aparikot? Tada dagiti gwardya ijay farmhouse. Agayab kalaangan iti uray talo a babae. Dagiti babalasang tapno mabalanda. Ay, uwan, senyora. Ay na, magagaranak. Kaslang amin makikita kung ti kinaragsak dagiti ubing amawarasan iti makan kandad dumapay. Pudnod ay ta. Senyora, anya nga tan tinaknakan ni senyorita, takastoy mo tan ti aramid na. Saanen na day ta ti panunutem. Basta ti aramidan tayo. Sumuporta tayo laengan kadagiti amin aganwat na. Hey, wine, senyora. Inton alas 6 iti agsapan no Sabado. Agkikita tayo amin ijay sango ti munisipyo o ijay sintraw jubilar day. Kasta tinapagsasaritaan may kadagiti sumuporta iti plano. Tatakos me. Agngar-ngaryet da amin kini Alex. Kaya't da abalsan. Agpatulong tayo kini Apo Mayor. Di tama ti pangkitaan tayo. No talagamot lang nga awan ti kanunungan na. No niya tinapagsasaritaan nyo. Iso ti masurot. Tatakos me. Ay natsayaw, nagadudag ito ginatgatang tayaw. Adulakit di nga ubing ti mawarasan iti daytaw. Wan adda sinilas, adda t-shirt, bestida ti ubing, pantalon, tanong gamit tayo di magadala. Adda pa'y makmakan, chocolate, tinapay, biskoy, kandilata. Saan na aday ta? At ang tapay cash, amaitod ka dagiti nanang kang tatang da. Ngamen, nakita ni senyorita, no kasano ti kinari, kati biyagda, ijay di pinten. Un ka nung araw, agasam, tapisang-pisang dagiti kawas, dagiti ubeng, sakot awan pa'y sinilas da. Kat into nagsapa, mabantayo amin ijay nagtipunan. Kat kadwa tayo ni Padre Sebastian. Iso, ti mangida ulaw. Siputan niyaw ti isasangpet ni Apo Mayor. Kunada mait amasapa asumsumrag iti trabaho na. Tatakos me! Alas 8, naman pa ilangan! Lada mo! Ay, dayjay! Adda si Marde nga kotse. Iso na itan ti kotse na. Umasidag tayo kan kuana. Apo Mayor, tulungan da kami. Kaya't may maibalod ni Alex Liberio. Gapotado, ti pinatay na, akalugaran mi ijay dipintain. Nadamag yumat siguro daytan. Ayati kayat asawan. Mayor, dumngag ka tay bagami ti anak akan may. Katkalpasan na, tulungan da kami. Tano saan? Maabak kayon tao inton eleksyon.
Ipakita ang naturay ka. Nga awan ti kang kanunungam. No di ket aramidam ti hostaw. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem. Di uliwan na denggen dagiti nabatbati payapaset ti umadani naggibos a nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio! Iti tanap!